Toya wadda laɓi, o wi'a waray la. Jusqu'à présent, ka o décidi ɗon haa jooni himo décidi. Si naa ɗum ko waɗimmi kon himo anndi. Haa hannde mi nelii ma waɗɗa. Mi nelete tun neene ma, nene. Mi anndi neene ma no ɓuran ma baaben ma. Ka. Si neene ma wowlii jentito. Kono si baaba en ma fewjanii ma jaɓu. Mi yewtay piiji ɗiɗi maa piiji tati ɗi maroto maandito ɗon. Ɓiɗɗo debbo so hunjike Alqur'aan, o janngi nde ka nde fuɗɗii ɗon haa ka nde lanni ɗon, hara o hunjike nde, hara so tippii ka leydi ndi yeƴoto. Gorko gooto woni ɗa annduɗo Faatiya tun e Qul huwallaahu. Si waqutu heewi, ko hunjiiɗo Qur'aana on kaa ko annduɗo Faatiya on e ngol ɗa jullata? Annduɗo Faatiya on. Ko gorko on jullata kaa. Si dammol waalike ka julɓe ɓen, debbo no hirsa. Ne? Si fure waalike ka julɓe ɓen, fokkitaama ka berɗe, debbo no surra. Teddinee neene mon, ko goonga. Yiɗon neene mon. Kono baaba en mon, on jentitoto ɓe nana non. So yii galleeji buy no caabi hannde ko parce que worɓe ɓen teddinaaka maara ɓe maayiino. Tawa ko rewɓe tun woni fewjude. O naa ɓiɗɗo an hannde, naa ɓiɗɗo an janngo. Miɗo hollude on ɗo honno men yiidi. Ɓeti, ko ballal mi faalaa yaa walla. Ka mi woni ɗo miɗan heɓi ɓiɗɗo, mi ronku yo o feewu. Ko mi wowlani mo woo, ko mi wowlani mo, si neene makko wowlani mo, ko ko neene makko wowlani mo kon o waɗata. Hiɗa anndi non fewjoore debbo. Mi faala ƴettude ma, mi naɓa ka galle an. Mi inna ko a ɓiɗɗo an. A nani? Hii, mi inna ko a ɓiɗɗo an. Ɗoftoɗaa mi kadi. Ɓuri ko ɗoftotoɗaa hay mawɓe maa ɓen kon hakke. Ko e a ɗofto non an kadi mawɓe maa ɓen. Ɗun ɗaa ko profil, ko sostu no men waawirta wondude ka suudu, hara ko no labiraa. Ɗum non fayda mi waawataa waɗde goɗɗum yewtaade mawɓe am. A yewtida e mawɓe maa ɓen. Iyo. Si ɗa yiɗi, an e min e yaaya haa hewton yiiden e mawɓe maa ɓen. Faaleede après yaade en ka suudu. Ne, ko non se yaadi non ka suudu, ko mi innu maa wo, ko yaa waɗu hay ɓuri ka mi innu maa ɗon. En dala. Ko sabu si mi wowlanii ɓiɗɗo an on, neene makko wowlanii mo, min ko mi wowlani mo kon, o jentotaako sakko o ndaara. A anndaa ɗum no metti? No metti, kono so on nanii kadi ɓiɗɗo gorko fayda ko yumma mum. Ko debbo on. Ii, mi faami. Kono hiɗon mari kadi goonga. Wallahi so ndaari tigi, wano min tigi koy ɗo, ni kam woni ɗo. Yumma ma no wele kono ben ma men. Ii, ben am no welanmi. Kono ɓay o wowliri non, jooni ko onon nganndi si ko janngo yaate. Ko mahin jooni mi yiida e mawɓe ma ɓe. E lala. Nani? Mahin. Ii. Ko honɗum mi addiri mo non ɗo? Ko parce que mi teddinaaka. Naa kaydiiji galle an ɗum. Naa kaydi suudu. Naa kaydi jawle an ɗum. Kono ɓay a nananaa lan, hay ñande mi nodduno ma ɗo, hari ko yaa siiñu kaydiiji ɗin. Mi noddi tun min ni ari mi nele. Neene ma nelu ma nokku goo. A waɗuno ko mi wi'i ko. Mi yaafike. Mi alaa problème. Mi alaa problème e mum. Problème alaa to. Mi yaafike. Miñan, mi weltanike ma. Rôle mo juuɗaa o, a wallii lan. Yo Alla walle. Ko Alla yoɓay ma. Haray ko mi ɓurta wattude ɗon. Wano nder ellaaji ɗi mi waɗi ɗi nder gaa, lan anndi mi waɗii foti tigaa ma. Ko haldigal me'en. Mi faami. Kono miɗo anndi min kadi, har ka galle baaben an tigi tigi ɗum ɗo wanno, ɗo anndi mettano lan moƴƴano, sunnano lan moƴƴano. Alaa mo hiɗaa baaben mum. Alaa kadi mo hiɗaa neene mum. Kono so on nanii ɓiɗɗo gorko fayda, ko neene mum anndi. Mi felataa on. So yii piiji buy no ɗo men diskitay, o daroo ɗumanno lan, mi wowlataa fuy. Ko parce que Alla okkaa lan miññiraawo. Si mi ndaarii mo, mi tawi mo yurma mi moƴƴano. Hannde, hannde ko baaben maa ni, ko neene maa ni. Ko ñande ɓee ɗoo no waali maayi, ko nde ñande ndartoɗaa wi'aa, est-ce que hara miɗo annduno? Miñan. Donc mi innata ma, accu. Miñan. Ko mi wiyata ma, miñan, ko baaben maa ni. Kala baaben maa ko wii ma yaa waɗu. Hay si a faalaaka waɗde, ta daro yeeso maɓɓe, wi'a a waɗata. Yo ƴetti exemple. Annabi Ibrahima alayhi salam. Annabi Ibrahima, baaba en makko ko lesaynooɗo sanam. Jonna mo ɗi yo yahu o yeeya. O salotanooko. Annabi Ibrahima na annabaajo. O salotaako ko baaba en makko wi'i kon. O ƴettay sanamuuji ɗin, o yalta yeeyugol. O inna ko hombo soodata ko nafataa ɗum? Ko hombo soodata ko nafataa ɗum? Si goɗɗo yeeyiri no maakiti a sooday. Kono o yeddaari mawɓe makko ɓen. E yumminen baaba ɓen seeɗa. Ko goonga neene no weli. Ko goonga few, yumma maa no wele. No, alaa ka yumma maa fotanay ma. Kono si arii nokkeeli goo a ƴettay baaba en maa accaa ɗon yumma maa. Fii honɗun? Baabaajo no waawi tikkude hara o ittata. O fiɓoo ɗon. Neeneejo on tikka seeɗa ni, anndita ɓiɗɗo makko on o itta. Mais gorko si fiɓike kara han o ittirta. En faltondiri, mi wi'aari goɗɗo o yawo neene mum, mi wi'aari goɗɗo o yawo baaba mum. Kono ɓernde baabaajo on no yoori. Ceerno, e min ko mi waawi wiide ko yo yaafo, yaafo. En yaafo. Allah yaafano ɗon. Min kadi non ko mi ɓeyditata e hoore ɗum ɗon, maaku mon on ko selluɗum ken. Mais mi haalay non kadi, mi yewtoto kadi menen sonna ɓen kadi. Mi haalanay men menen kadi. Mi anndi gooto heɓay, kono gooto ne'ataa. Ko kafu, ɓiɗɗo ko kafu. Ko neene e baaba. Ɗum woni ɓiɗɗo. Haray min on mi torike yaafuye, yaafano ɗon Allah. En yaafondiri, en yaafondiri. Ab, en accidiranay hakke. Yo Allah okkor mo no waɗa aduna e laahara. En weltondirani, en dumondirani. Yo Allah dandu mo naatoygol jahannama. Sabu konguɗi ɗi o waɗi ɗin e kuuɗe ɗe o waɗi ɗen. Yo Allah dandoy mo dey jahannama. Torike Allah. Haɗa menen mawɓe makko ɓe. Mawɓe ma ɓen ko yaa ɗiggan men. Yumma e ben ko ɗiggantee ɗum. Naa yo gooto jaɓu gooto e goɗɗo e maɓɓe wulla. Ko ɗum so ndaari ka deftere ko non winndori, yumma e ben ko ɗigganteeɓe. On nanondiri?